20 minutos pa'y boarding time and biag to'y biag. Agur urayen ti paglugana, di ka mangliplipat, day ti lugar apapana. Saan ko nga awit ti ledaan, ngem ket di ti ragsak, isaganak masakbayan. Wendi natulipatan, tapno awan pagkasiram, tauray awan katdenak, adda ka kaunggak. Dagitinto retratom ken surat mo isudat liwliwag, aya ken dumon sapay ta di marsak. 20 minutos pa'y biag ko, intang to laging nadayo. Agur urayen ti aeroplano, inakton sa bali adiso. Narigat day tuya kasasaan, masapul nga awaten ta kuma. Panaginda dayuta, sapay taawan maikalang kadata. Biente minutos pa'y panawan kan o ayat ko, nakalingian dagiti kakaduwag, inakon umadayo. Iti lugar apapanag, inak makigasang-gasat, gaput kinakurapay akasasaad, adaywak tirigat. Wendi natukumalipatan, di mo ilaksid ni ayat. Uray awanak tu ditatenam, kanayunek tu agsurat. Dagitoy tirangtay iliw ko, adumanon tu ken ka nga ay ayatek, ken bang ato'y kararuak. 20 minutos pa'y biag ko, intang to naging nadayo. Agur urayen ti aeroplano, inakton sa bali adiso. Narigat day tuya kasasaan, masapul nga awaten ta kuma. Panaginda dayuta, sapay taawan maik
data